nilitum ko pipo sinona jo por sa mela dar thana longan nitum rang nang ko ma pulo dangte nalitum ka do ka be social media long ka thelong ka haipo itu maman ke do Sar Samson Teron lo secretary la penili phan pini la BJP IT sel atum ke claim thabat tum nilitum phan meme henono social media long nang pache thang la so puthak nilitum la a jo por sa minitum da antang nang ko lo pada penili cuci ni la pen benar lo poran sendiri tu la bang so biar ta celong lo la penili tu meeting do bom pena join ni tu ma porteng pen anar lo porban ni tu dak thana long bang na pali tek thada lo ni tu meeting tang pen mi thang hem sa menon ni tu chili long le la pini long BJP tu ka cheplang a ot kilang no la bang so ot kilang no ke pa bin je phan se pini ni tu ma phana son son nong no nang ki ju ke la ke nili ning duk pik an lapen ke claim vega bang phan sa menili alang le phan ke nili ke hir juno se ki pigang tum nili mi thanga chor do la halo nili mi thanga chor ke nili mi thanga sumar do nili mi thanga purya do pini lattu ma phan amahang ka pang ting pon pomat lo BJP IT sel ke claim atum hello la se alang le tum phan bang ke so dak pen alang le tum le puson asai lang no na ke claim puthak bang ke insai vek nang ji la pen chini se ke me Neli labang so APHLC political party long kido na bangke pini ne hema sor dolo alang ni long penili permission long pameka nili meg lang no lang no nili ki claim je phane labang so party long nili kidun gali imi thanga det mi thanga long ri ki ver lo po labang so kachimat tha labang so sentiment pena joy ne sin pini ni labang so ken kam APHLC party long nili ken kam kachi jordan nili phana son son lapuson nong no nang ki juke ami thanga tum kachi plang ki juk che jo apot se Ame tha tum jeplang dar posi nili phan sta mela poson nong no nang ki ju pusi nili ke hala nili phan la bang so photo nang ka bunai vek bang phan nili jong tum lasi nali tum ko man na ke claim tum an nili tum la dak non police station along FIR nang pi along nali tum ta phopo nali tum ke claim ka no son thak thak nali tum ta men non ke phopo la hello nili hin pen ki puang tum ma ke la pen kar bieng long ara to ana tum sa me mang huri donatum nilitum ki ahok pet khai phan se ka chi song posi nilitum phan nong no le nang pinon ajale nang pinon nilitum ke ka chi song bang tonte nalitum ning bi nang ni ahok pet king kam sini tum chi george lapen ke ituma ki mang chun chi ti ka bang ni tum ke tonte la han lo lapen la non la nilitum phan heti nang ke vi tab nang ke vi thru tum phan heti ho lap tum phan mang ke arona teng peneng sai long vek nang di eng sai long le pote nilitum ke nalitum phan nang chi song vek ji nalitum a order tour la nang tum ke claim ke dam ke chok che por ke nang tum chelar vek nang ji arona teng panang tum phanang sai long vek nang ji la han lo ne len pen ke Alok SM se ko yun na alok puro ba sa nang le ning ji na sa hala so ko yun na alang di han so alang so le nang le ni je mai bi le mai no sa sang le sang ma nili sampai non ni hama sor pas sampai apang pang sampai nili lason klaim kita sampai teklong lang si na tum akoy ke pibang ke chokche si na tum sampai la klaim kita sampai la klaim pamekanangi dam pamekanangi la pen ke la masih ke klaim ma la ke nebek langi la pen nang vek nang ji alang tum phan kasi so dak pen alang tum phan ing sai vek nang ji kasi nili dapan si nilam pen kok unang li check na ni tam tapi ni nang tum dak kewang je lana ju pia por ko pia kis bang mana tum thani nili tum kewang nang ko ka putha ke la puhan lo pini por phai crazy malom nili tum da dapen chini ne athema pini dapen da mini tum border areas long si meeting to dam etum APHLC meeting sini tum ki dam masih chini ne methang dami masih hadak ni WhatsApp long personnel nang lo si lason screenshot apot masih lason koson se cheplang lo masih ni methang chemang huak lo lasi alam the bangke non arni kang samba ajo por ni tum ki bang nang ko ke lain lo nili tum APHLC के क्लेम के दाम के मिशन पे नपोत रात फाना होगलम के थान कांगथुर पे नपोत अनिंग नंग के सोदुन जसमेत BJP along के क्लेम बांग फु अतुम IT सेल बुका चिक्रong अतुम निले तुम ला पुनी
sangpi alangli kakurong pipilo women wing in charge alangli penili tum bahini phansi mane marital affairs ason se du pusi hada ke pachit hang ka edit pami sinil tum phan apoto bichom sila poson nang claim tasinon aju nili tum ke bang nang ko kaputha ke lahen lo kalprit phan nili tum la amen dak nili nang than thelo bang nerke bang sirke bak do la tum phan amen tok lablo dak FIR ni tum dak lorong so dak di thana long si police station long si nang thoner lo penon nili la thana abrenda long masinon karjab lo la posi la tum phan ni tum ka chuning ria tengke la tum phan Facebook long kona nama ni tum phan WhatsApp long tame ka circulate la so link anda ni tum tekang lablo la pen la tum phan prabjen pen nep nangji pusi nil tum FIR long tame tok kon lo 356 BNS ateng pen la pen akaprek aron ateng pen a section kipa bondum do haladak ateng ban sila tum phan nep nai pusi tum ipiteka la pen nomor hini bang pachini kang tung bang la hello kar biang long arar phan non alom BJP along MLA itum chini hurlo Vidya Singh leng MLA lo adak dipu constituency ILC ben selang karjab lo alangli video non malom circulate piglo pornographic video anu tinda ki bi thi mana chinilap lo ke circulate therak me mi alam de labangso a video ke circulate pen apotsi BJP tum IT cell pen chenglok BJP leaders atum amhang char thai non malom la nini thoma porho ka therak la tum samri lasi labangso attention ke divert je phansi nile tum thang ke claim ke chok che adai do we pin tum phansi nile tum phanang ke box se ai su ka divert je phan kabori lasi nile tum la so nile tum phanang nang ke claim apot BJP leaders ba la IT cell tum phan tum condemn lo la pen lo teng pen la tum phan BNS ateng pen la tum phan BNSS ateng pen nep nangji arrest nangji la pen arona teng pen la tum phan punishment pinangji pua joksi nile tum ajo setami ladak nurulang so thana di fulong ne tum FIR nang pinako